Тхо санна хӀокху Российский Федерацехь нохчий санна бехаш болуш, тхайн йолу полномочеш йолуш, тхоьгахь долу паспорт долуш, и Путин тха хилале дуьйна президент хилла, хӀунда аьлча и дуьххьара хоржучохь нохчийчу тӀом бара, эцу хенахь дуьйна и Путин президент хилла нах бу, хӀокху кхаа-диъ дийнахь хьоьжуш Ӏаш ву со комментарешкахь, Путин дӀаваьлча хуур ду шуна, посмотрим, когда Путин уйдёт, бохуш. И шуна и термин, иза евроичкерийцашкахь а тысячу раз борша йоцуш ю и термин аша использовать еш. ХӀунда аьлча и Путин шу тхан волу президент ву, тхан Дудаев, Масхадов президент волчу хенахь шу Ельцин президент хилла, тхан имамаш болчу хенахь шайх Мансур, имам Шамил, Тайми Бийболат, Сезнар воккха Хьажи, Дала къайле тойойла цуьнан, кхин дуккха а тхан имамаш болчу хенахь российский императорший, императриций подданныйш хилла Ӏийна болу нахехь абсолютно неуместный комментарийш ю уьш. И первый комментарий йоьшуш лаьтташ дагайоккхуш дерг, Делан дахьа ма пайда боцу, ма йоӀ ма таг яц хьо аьлла. Первый дагайоккхуш ду, не то что нохчашна, даже гӀазкхичунна а борша воцуш хетар волуш ву, и еша ма еш, как это так, у них же тоже, это что, не один президент в России аьлла. Ма язъе, чӀогӀа пайда боцу хӀума ду шуна и термин, суна эхь хета и сайна гича.